ሰላም፣ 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 ኣሕዋት፣ ኣሓት፣ and ደቅና። ሕጂ ድማ ምስ መምህር ማማ ቢጫ ከላልየኩም እየ። ማማ ቢጫ፣ መምህር ማማ ቢጫ። ኣነ ማማ ቢጫ እየ። I am ማማ ቢጫ። ኣነ መምህር ናይ መባእታ እየ። I am an elementary school teacher. ኣነ በዓልቲ ሓዳር እየ። ኣነ በዓልቲ ሓዳር እየ። ኣነ በዓልቲ ሓዳር እየ። I have entered into matrimony. Have entered into matrimony. ኣነ ክልተ ደቂ ኣለውኒ። ኣነ ክልተ ደቂ ኣለውኒ። I have two children. እዚኣቶም ደቀይ እያቶም። These are my children. ኣነ ኣዲኦም እየ። ኣነ ኣዲኦም እየ። I am their mother. ስም ወደይ ኤብርሃም እዩ። My son's name is Abraham. ኣብርሃም ወዲ 10 ዓመታት እዩ። Abraham is 10 years old. ስም ጓለይ ከኣ ሳራ እዩ። And my daughter's name is Sarah. ሳራ ጓል 12 ዓመታት ኮይና ኣላ። ሳራ ጓል 12 ዓመታት ኮይና ኣላ። Sarah has reached the age of 12. እዚኣተን ድማ መሓዙተይ እያተን። እዚኣተን ድማ መሓዙተይ እያተን። And these are my friends. ናይ ቀደም መሓዙተይ። My long time friends. እዚ ሰብኣየይ እዩ። This is my spouse. እሱ መሃንድስ እዩ። He is an engineer. ዜግነቱ ኤርትራዊ እዩ። His citizenship is Eritrean. ክልቴና ኤርትራውያን ኢና። ክልቴና ኤርትራውያን ኢና። ክልቴና ኤርትራውያን ኢና። We both are Eritreans. ኣብ ገዛና ትግርኛ ኢና ንዛረብ። ኣብ ገዛና ትግርኛ ኢና ንዛረብ። We speak ትግርኛ at home. ንሕና ሕጉሳት ስድራ ቤት ኢና። ንሕና ሕጉሳት ስድራ ቤት ኢና። We are a joyful family. ምስ ኩሎም ፍትዋት ኣዝማድና። With all our cherished family members. ኣሃ፣ እስከ ንድገማ ሕጂ ኸ? ንድገማ። ቅልጥፍ ኢልና ክንደግማ ኢና። መምህር ማማ ብጫ። መምህር ማማ ብጫ። ኣነ ማማ ቢጫ እየ። I am ማማ ቢጫ። ኣነ መምህር ናይ መባእታ እየ። I am an elementary school teacher. ኣነ በዓልቲ ሓዳር እየ። I have entered into matrimony. ኣነ ክልተ ደቂ ኣለውኒ። I have two children. እዚኣቶም ደቀይ እያቶም። These are my children. ኣነ ኣዲኦም እየ። I am their mother. ስም ወደይ ኣብርሃም እዩ። My son's name is Abraham. ኣብርሃም ወዲ 10 ዓመታት እዩ። Abraham is 10 years old. ስም ጓለይ ከኣ ሳራ እዩ። And my daughter's name is Sarah. ሳራ ጓል 12 ዓመታት ኮይና ኣላ። ሳራ ጓል 12 ዓመታት ኮይና ኣላ። Sarah has reached the age of 12. እዚኣተን ድማ መሓዙተይ እያተን። And these are my friends. ናይ ቀደም መሓዙተይ። My long time friends. እዚ ሰብኣየይ እዩ። This is my spouse. እሱ መሃንድስ እዩ። He is an engineer. ዜግነቱ ኤርትራዊ እዩ። His citizenship is Eritrean. ክልቴና ኤርትራውያን ኢና። We both are Eritreans. ኣብ ገዛና ትግርኛ ኢና ንዛረብ። We speak Tigrinya at home. ንሕና ሕጉሳት ስድራ ቤት ኢና። We are a joyful family. ምስ ኩሎም ፍትዋት ኣዝማድና። With all our cherished family members. Thank you for watching. See you in the next video.